Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Kardom khulumbai, pini a-vlog si konatlo pute pini ke rong pensi kecheng, nepei atum arong, dak lokhai aphan thesere kethon do, penang ningkan kethom pachoklo, lasi non hadan pale nang, jok di supita, non thoke vet vatlo, pale dun nang vang oi. Klang pon bompo. Lagi heri no man, nek lo lagi. Theklong le talo. Bo, phang. Oh. Aru botu. Aphi, aphi. Aphi lo de. Abai, abai. Abai. De. Krisha. দেউতা আহিছে, দেউতা খাইছে। অ, অ। Hala dak dhup do hala. Nini lake. Netum pini lokhai aphan thesere kethon nangkedun puke hedi nepei atum arong along amatsi lokhai le hedi. Netum ne lokhai binong lo, apok lo. Laso lokhai ke rengtik ta chingkimepik, amonit aphan kanghon, kamatha, kajinso thepik, laso lokhai ke kechingkime atum aphan pulote arnam atum ta nangchehang serak titi di. Lason thakthak si lokhai aphan ta arnam atum hedi nangchehang serak lo. Chingkime ong pulo lata alam ingsampik, monit pen kachingbong kachingchek pu hedi ave, latum ke pinanso ta chinghonpik, nahok le dam sitame pinanso banghini la ni pen banghini lo kedam hedi. Laso lokhai ke netum aphan ta nangraplo, kosonlo nangkeraplo pulote netum adam asar ahut ke Karbi aron pulote Karbi akur ke nangkok mati di, lasi netum aphan ko-an akesung pen nangpajok laso lokhai si latum si netum aphan adam asar ahut alangtum si la nangkedunlo tokbi akur hedi. Hadak pensi kevanglo la lokhai atum pensi. Laso lokhai abangke netum adam asar ahut an abangke nangdodundedetlo. Netum engagement ahut an ke bor-i bor-a nangdodunlang, halaso ahut ke alang keso loklo he sitame nangchepangtangdun bor-i aning karong kechipi ko-an lo ne di, halaso ahut ta he. Aning arong chipipiklo, netum aphan aning nang-ingsamdunpik, la athema Krisha pu aphan aning chingsampik, amena asopo lasonsi hedi, aron kachibonai ma hedi aning chingsampik, chingki chethan hedi laphan aning chethe-o. Amat la engagement an ahut ke nangdodunlo, amat ke biya ahut an abangke nangdodun un-edetlo, la alang hedi keso netum ta langdun thekthedet ason lo hedi, rapdun thekthedet ason un-edetlo, athema keso si ajor therak pinaklo mati di. Arleng atum ke kachelang un-e pu lahai dokok mati, kachelang un-e ahin dokok amatsi se kelangpiklo, Guwahati bethe betha konane konama keme along an ke cheponlo. Sitame alangphan parengdun un-edetlo. Alang non ke arnam arni nangmantang le he. Neke non la voice dubbing bom sitame nemekhri pilom hamhedetlo, nemekhri jangrelo, ning chingsam ong ma hedi, chingki me-ong ma ining dugarelo non la voice che dubbing sitame. Alang lapu le netum aphan ahirjume nangpapidun bom nang, non ke arnam arni mantanglo apot netum ke alangphan kaiketa chordom nangpo, ahirjume chohang nangpo, alang along pen ansose ahirjume kelongji aphansi netum ke kaiketa ining along ke pilo chetheverlo alangphan, non nesopi aphan ta aphu aphan pachardomlo. Alang ke chechinine lang mati di, photo along sitame theklongle pin la, lasi ne kethanlo lake aphu phulo, lasonsonlo pu kethanlo, nesopi aphan ta pachinilo lapen lokhai aphan sitame thanlo, lake nangli sulo pu lahai than pachini le he. Don atum anta chetonglo laso arni ke. La pilo ningkan kethom pachoklo mati thesere kethon he. Netum tame pilo ne hem asor ke duty dokok ta, la ek din ke duty suti endet amat aningkanvang chetong longlele, penang chetongdun nangpo amatsi netum ta hedi bor-i bor-a vanglo, amat kopai kopune nangchedun longchitlo. Lokhai ke rengtik sitame hedi anuttin akhai pen ta kachingki kachethan ahin kemesen mati di, anuttin aphan ta kerap dodo amatsi ke alang non alangphan thesere kethon ahut ta Boro atum ta nangdunpik, akhai akaprek kaprek atum ta nangdun-o, nangchetongdun-o, ajirpo ajirpi atum anta non anta alangphan hedi chetengne ma nangchedun-et ateng le he. Gorom. Gorom le. Hui. Diaper ke change di mo. Pang pik ma. Chola. Bye. Bye. Nania, Nakho, Nanila. Baba ni sana laina. Sini pasi pula hai. Sini pasi. Itu kan dia makan deh. Gari. Gari ya, gari. Lapdang Pukhri ni sikla. Lapdang Pukhri ni sikla se. Boro se. Boro se. Ei lai baba ya, bilai baba. Bilai baba. Baba. Wah, bai ong ana le. Road e road. Bale ayo. Jot gole road. Deh, ayo, sikit. Pep, pep. Isana ile. Brum, brum, de. Isana ile. Isana ile, isana ile, chore. Isa si kiti ho. Deh, ole. Bike lage ta. Netum non abang ke lokhai hem pen vang-et amat hedi, nepunu hem si nangvur choklo, hala Krisha ta mek kejang kangtunglo mati di. Lokhai hem pen nepunu hem ke chetobok pik anlo, amat dak nepunu hem nangvur choklo non abang ke. Nepunu asu akeng kedam charlilo ne bong le hedi. Keng kedam charli loklo, ekdom non ke arbak longlelo, kiri lok nangpo, lasonsi kiri lok loklo jo ne neng thuke. Ok aini dunlap, aini dunlaplo, kejui aning kehanglo mati di, akeng si dam areji pu jalo alang abang ke hedi, nang arbak rinoi, nang ot rinoi. Ne konam ma kedamji, lapu le nangdunnoi, nephan nangrinoi, lason ajalo. Mo Krisha ta laso pharlo te lapu pon ne duk dodun pon netum e. Non abang ke netum nepei hem nangle-etlo. Aphu aphi atum ta netum vangrap-et hedi, latum ke ladak alomso sangpo, ansing ke hem thondunpo, Krisha abang ke mobile si kechonghudunpo jo, aphu amobile non thuke hedi. Kopima ketheklong ari ke-ot kangtung lapu ya. Lasi pini video ke la-an avelo mo, next vlog along le chetongthunang. Bye bye, kardom.